Ibambapo Chinoke ndimsiya khona igama ndimsobantu fani Ngikungwevu chakho changisukhudu lusikwa muzulu umhlatshana mehla mthakathi sangadibane nesangoma ikhaya labangcwele ikhaya labansundu Suka ngapho yakumhlaba nenze empuma koloni kuqendana pho nisuka khona bathina abantu basekhaya nabethulana Kanti ngaso kunike antyunjwe kwiSatma Awards lonyaka 2017 sitsho sithi ke kulula ke ngoxhasa kwakho kwakhona mphulaphula uphinde yenzeke lento ngoSMS kwakho uthi Satma siyaxola sobantu uthi best community radio DJ uthi manje kwinombolo engu34066 mandiphinde 34066 Kambon Vanga ithi kuwe uSMS uthi Satma uthi siyaxola sobantu best community radio DJ Jibela pha kwinombolo engu34066 kanga ngokunako mphulaphuli ukhumbuleke uSMS engamandla kanjalo uSMS kakhulu uyawuzwela ikhiya phikhanto esuka pha kwabe Satma Awards ngaphandle kwamathandabuzo Nanze kuba siyavakala bekunana siyavakala njengoba sithi nina sithi Satma siyaxola sobantu best community radio DJ Jibela pha ke ku34066 kanga ngokunako